siangbawi nu nih hin cauk pakhat a ṭial i Pioneer Trails, Trials and Triumphs timi cauk a ṭial. Ka hmu bal lo Chicago ka phanh hnu lawngah Chicago University nih kha copy te kha ni chiah cah ka ngei. Vei in ka ngei. Soft copy zong ka ngei. A duhmi um ahcun ka cauk kaan kuat te hna lai. Ka rel i a ṭha taktak khi si. Laitlang an rianṭuannak, an nunning, an harnak a phunphun aa ṭial dih i Hakha khua a chuahtak lai i Laimi nih Carson siangbawinu Arpi nih a fale a huh hna i an hna a ngam tukmi cang vei nih sangha nih a sehpiakmi hna bantuk pei kan lawh ko lai hi ho nih thlan ah kan huh ti lai ti an rak ṭahnak kong te hna a ṭial ahcun keimah men hi ka thinlung hi a vei kan ti lai kuai in a kuai. Cu lio i Carson siangbawi nih a ṭialmi pakhat te tampi lakah ka duhmi cu Chicago khua ah Asuchin ah rian an rak i ṭuan. Asuchin ah Carson siangbawipa he an rak i um. Fa an ngei. Asuchin an fale an um. Sihmanhsehlaw a hrut ngaingaimi mithah zong a hmangmi Laitlang kan kal cang lai an ti tikah siang pakhat hmanh um lo. An fale siang kai awk a ṭhat lo caah Chicago ah hin an rak chiah hna. Mission school ah an rak chiah hna. An fale kong kan thei bal lo hi tu ah hin. Carl and Mac fale pahnih an ngeih hna. Ka rak thlah hna a ti. California lei khin tilawng an rak phanh dawh an si. Ka fale ka kal tak hna lai ka ruah ahhin cun a celh bak hi ka celh lo. Nu le pa lo in hika Chicago khua vun chiah ko lai i Laitlang kan kalnak Jesuh Khrih thawngṭha ruang a thih zong kan thi kho ti a ruat cu a thi taktak cu Carson siangpahrang cu a fale hmu ta ti hna lo cu. Fale hi cen tete kum hnih kum thum Bawi Jesuh Khrih thawngṭha ruang kaltak lai ka ca a har tuk a ti. Cu lio thazaang ka lakmi cu ziah Mirang ralkap pawl nih khin vawlei an tei khawhnak hnga ding ca vawlei uk khawhnak hnga ding caah an fale kaltak in pei an nunnak nih pek ral an tuk ve ko khi. Jesuh Khrih thawngṭha ruang cun ka kaltak hnga lo maw ka ti i ka khuk ka bil thla ka cam i ka fale ka kaltak khawh hna ti. Phung ka chim i a donghnak ah siangbawinu an ti ka kut tiah dollar 50 veve minung pahnih an ka pek i lakphak ti dinnak an ka pekmi si ko lai nain mah hna nih cu lio dollar 50 cu tam nga ngai lai cu keimah ca ka hmang kho lo ka ti hloh lo tein ka phorh i Bawipa Carson siangbawipa a thih hnu ah Hakha ah mangṭam a rak tlung i cu mangṭam rak tlun ei awk bak hmanh an ngei lo ti. Cu lio ah cun Mirang ralkap pawl kha request ka tuah hna i la an hlan i Kalaymyo ah rawl an vung cawk i ma cu tangka cun Hakha khua tampi an hun phorh i Hakha i a sifakmi pawl kan va cheuh hna thawngṭha kan va chimh khawh hna i mah nih cun minung tampi nunnak a thlen hna e. Ah, a mak kho taktak khi si. Tuanbia chim sawh khi a lo nain a niamnak hmun in America ram a rak pemmi hna caan cun khuaruahhar awk a si lo ee. Vancung khua zong kan kai te ko lai. Vancung khua bantuk a si cangmi America ram i Laitlang te hna mi thah hmangmi mi lurel a hmangmi Laitlang te hna Jesuh Khrih thawngṭha chim an rak kai duh khuaruahhar dawk a si. A hung kai ti cu a rung tum tinak a si ti cu dawk a si ko cu. Vailamtah power cu dawk a si ko cu. Cu chungah cun kar hlang deuhdeuh si. Cu chungah cun kan nun pilter deuhdeuh si. Power ṭhawnnak Bawipa nih a kan pek ko lai ti kha tuchun ah hin caan kan ngeihmi tlawm caah cu tiang cu hmunkhat te thazaang la ṭi si ti ka duh i a donghnak bik te ah 2014 ah Nobel Daihnak laksawng an pekmi nute Malala timi Pakistan nute i a chimmi le a sining te tawi tein vun chim cun ka bia ka donghter lai. 2014 ah khan vawlei cungah upat bikmi Nobel Daihnak laksawng an pek. An pek lio an kum 17 lawnglawng a si i Nobel Daihnak laksawng vawlei cung a hmumi vialte lakah a ngakchia bikmi a si. Pakistan nu pawl cu ca an cawn awk si lo ti an timi kha a duh lo i a ngakchiat tein heh tiah a feih. Kum 33 a sin a feih cang. Taliban pawl an thinhung i hi hnu he an ti a hawinu he meithal in an kah hna i Malala zong cu sung an phakpi tikah hin amah le mah aa hngal lo, lungfim lo in a um. Pathian zaangfahnak in a hung dam ṭhan. Cu nu te nih a chimmi bia cu zeiti kan ti siah cun, once I had asked God for one or two more extra inches in height. Ka khan he niam deuh vak i a hlan ahcun ee Bawipa lema pakhat a si lema pahnih te tal cu ka santer deuh ko tiah Pathian sinah thla ka rak cam a ti. But instead he made me as tall as the sky. Lema pahnih cu ka pum cu ṭhang lo nain Bawipa nih sang tuk in a ka cawi i van tluk hin ka sang a ti. So high that I could not measure myself. Ka san tuk ah hin keimah le keimah ka san ning ka tah khalo. Cu tluk sang cun Bawipa nih a ka cawi ti. Cu ca cu nih a ka langhtermi cu malala um sawsawh hlah. Kal ko. Atu na nunnak hoi hna cu voi hnih nunnak a si cang hi. A thi ding na sin a lu a meithal nin kah cang. Atu na nunmi hi cu nun sawsawh nangmah ca nun a si ti lo ti hi remind a ka tuah peng a ti. A chimmi bia pakhat te cu life is not just about taking in oxygen and giving out carbon dioxide. Nunnak kan timi hi oxygen dawp men carbon dioxide chuah men hi a si lo. One child, one teacher, one book, one pen can change the world. Ngakchia pakhat, saya pakhat, cauk pakhat, cafung pakhat nih hin vawleipi a thlen khawh ko ti keimah an run hngal hna seh ti kaa zuam lai. Amah thawng cun Pathian nih khuaruahhar in vawlei cung a rian a ṭuan. Bawipa nih thlua kan chuahmi u le nau hna, kan tung kan pum cu a sang deuh lo nain Bawipa thluachuah kan pekmi dirhmun van khi kan tawng ko cang dakaw. Van tawng tiang dakaw kan san cang hi. A si kun ahcun niam deuh ah kan ṭum lai lo maw? Oxygen dawp sawsawh carbon dioxide sawh chuah sawsawh maw si lai? Vailamtah ṭhawnnak aa thupmi mah suk nun, mah zuh nun, mah thah nun kan ngeih i Bawipa ca nun ngai nun man ngei vemi kan si khawhnak kha Bawipa thluachuahnak kan pek piak ko seh.